Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Comrades, members of the APC party, akɔdin to di tɛm we a gɛt, a no se i go pamit mi fɔ tɛnda a pafɛkt gud ivin to ɛvribɔdi cut across the globe. Mi na Comrade Abdul Muttalib, the chief editor of the APC Strategic Grassroots Communication Unit, we gears towards the fight for electoral justice with the presidential candidates of the APC party, we na Dr. Samura Kamara. More or less, a yunit we de ɛnshɔ se i stand fɔ jɔstis fɔ dis kɔntri. However, tide, as a chief editor, a want fɔ gi a brief comparison and contrast between the Agenda 2028 folks of the APC and wi we stand wit Dr. Samura Kamara fight for electoral justice. A want fɔ mek dat kayn ɔf brief comparison and contraction of dat, bot dɛn tu grup sɛt ɔf pipul dɛn na di APC pati naw. Mi fambul dɛn ɔ mi comrades, members of the APC party, as wi de go wit dis fayt, a want fɔ mek una no di current status of the APC naw. Fɔ di Agenda 2028, ɛn wi we de fayt fɔ electoral justice, a want fɔ mek una no se dis na di tu sɛt ɔf frakshɔn de naw na di APC we de ɛgzist, ɛn wi stand se wi ilɛkshɔn, 2023 ilɛkshɔn nɔ done and dusted, while di Agenda 2028 dɛn se the election is done and dusted. So in a very simple sense, wi ɛn dɛn gɛt a kind of a convergent thinking or a convergent understanding. Wi mit in dis patikyula eria we dɛn ɛn wi se di ilɛkshɔns, APC win am. Na wan ɔf di tin dat de wi gɛt in kɔmɔn wit dɛn. Dɛn knowingfully no se di ilɛkshɔns, 2023 ilɛkshɔn, APC won di ilɛkshɔn. According to di audios dɛn ɔf AKK and Abdul Kargbo, a kin ebul lɛn credence frɔm dɛn tu audios dɛn de ɛn stand fɔ bi kɔrɛktɛd se ivin in dɛn audio dɛn de, dɛn admit se APC won di ilɛkshɔn. Whilst na de wi stand, na de na wi yon footing fɔ se in as much as wi won di ilɛkshɔn, di ilɛkshɔn nɔ dɔn yet. Whilst dɛn se di ilɛkshɔn dɔn. So dis na di divergent areas usay wi gɛt naw wit dɛn. Mind you, initially a se wi gɛt a convergent thinking or a convergent approach bitwin wi ɛn dɛn. Usay wi mit, wi ɔl mit se di ilɛkshɔn APC win am. Di divergent or di differences usay wi gɛt difrɛn approaches ɔ difrɛn tinkin, we na di say usay wi ɔl nɔ gri, we na di divergent thinking approach. Na usay dɛn se the election is done and dusted, we wi go in as much as wi win. Na wi se in as much as wi won di ilɛkshɔn, let's fight for electoral justice. So in actual sense, both the Agenda 2028 ɛn wi we na di true fighters of democracy and electoral justice fɔ reclaim dis 2023, wi gɛt both convergent and divergent areas. Bɔt in dis patikyula audio, a want fɔ tɛl una se, mek una tek a luk at dɛn tu fakshɔn ya na di pati, udat de na di tru say. Frɔm di audios dɛn we dɔn lik frɔm Abdul Kargbo ɛn AKK, ɛn frɔm di tru reality of things we dɔn apin, we wi presidential candidate time to time, intermittently de kam na di social media, de kam tɛl wi se the election is not over yet until it's over. From the time of the dialogue te to di tripartite ɔn to dis tɛm we wi de gɛt a resolution, we wi de gɛt a follow-up mission from the international community fɔ ensure se dis ilɛkshɔn, Di agrimɛnt we dɛn sayn, i bi a kind of international treaty we dɛn de fala closely fɔ ensure se electoral justice is prevail na dis kɔntri. So a want fɔ lɛf una na dis patikyula, at this juncture, fɔ mek una read through the lines. Dis patikyula tu faction of the party naw, udat de na di tru light? Wi we se dis ilɛkshɔn wi win am. And in as much as wi win am, wi nɔ go lɛf am go unresolved. Wi nɔ go lɛf am go unchecked. Wi fɔ ensure se wi reclaim wetin apin, wi chɛk wetin apin, wi kɔrɛkt am, dɛn wi reclaim am, dɛn wi mek a roadmap for future election. Dɛn dɛn we se di ilɛkshɔn wi win am, but however, mek wi move ahead for future elections, udat una fɔ sɔpɔt as grassroots. Bikɔs Dr. Samura Kamara as wi presidential candidate, we a greater number of grassroots cut across the globe for the APC and as well as the Sierra Leonean citizens stil de in line with se dis ilɛkshɔn, patikyula ilɛkshɔn is not over. Ɛn wi, na frɔm da standpoint de wi kam insay, we bi se wi de stand biɛn di pati fɔ se this election is not done and dusted, and Dr. Samura se election is not over until it's over. So mi comrades, grassroots members, the current state of wi pati na in dis. Una read between the lines and judge usay di tru layn de. Lɛ wi move ahead. Bikɔs yu nɔ go se dis pɔsin dɔn sɛl. Dis na one of the other divergent areas we wi gɛt wit Agenda 2028. Dɛn se Samura Kamara dɔn sɛl. Whilst wi se Samura Kamara nɔ sɛl yet bikɔs i stil de fɛt fɔ reclaim fɔ wi dis ilɛkshɔn. According to them, naw, di pɔsin we dɔn sɛl, na in go tender evidential based result na di tripartite we constitute 70% of winning. Whilst dɛn we se dɛn nɔ sɛl, we dɛn se dɛn gɛt evidence se Samura Kamara dɔn sɛl, Samura Kamara go na State Lodge, dɛn gɛt evidence. Tide naw, a want fɔ yuz di opportunity, a want fɔ entreat dɛn with all due respect, with all frank and frankness, for the interest of Mama Salone, for the interest of the party, mek dɛn produce fɔ wi di tangible evidence we dɛn gɛt, video footage or any form of evidence we dɛn gɛt against Dr. Samura Kamara, lɛ wi no, lɛ wi bi well guided. But anything aside from that, wi stil biliv se wi de na di gud footing, wi de na di rayt footing. Se dɛn jɔs want fɔ mek dis ilɛkshɔn go unchecked without proper accountability, without proper transparency, so that Maada Bio de go away with this election without any legitimate means. So therefore, tide, a want fɔ entreat dɛn. Dɛn we de claim se Maada Bio win di ilɛkshɔn, lɛ wi forge ahead. Ɛn Samura Kamara sɛl, lɛ dɛn produce evidence for us. Bɔt wi gɛt a standpoint se wi win di ilɛkshɔn ɛn di ilɛkshɔn nɔ dɔn yet. Wherein wi leader and presidential candidate, wi former leader and wi current presidential candidate, dɔn go sayn di agreement for national unity we bɔn di tripartite, we dɛn mek a TOR. Da TOR we dɛn mek, we na di terms of reference, ɛn se ɛnitin we kɔmɔt frɔm di tripartite is actionable and implementable. So if at all wi pati pipul dɛn dɔn go sayn dis TOR na State House, dɛn tide wi dɔn gɛt a tripartite we binding in law, we na an international treaty. Way wi pati nɔ fɔ stand biɛn wi presidential candidate and retrieve this winning? Instead, dɛn se devoid of all the evidence, abundant evidence we dɔn kam, we dɛn aks ECSL fɔ produce result, dɛn nɔ du am. Dɛn aks SLPP fɔ produce dɛn claims of winning, dɛn nɔ produce. Naw dɛn kɔl, whilst Dr. Samura Kamara, we na di presidential candidate for the APC, i produce a RRL form we constitute of 57%. Way wi nɔ fɔ rally and at all mek wi no dis particular evidence alone dɔn gi wi di legitimacy fɔ stand se, Maada Bio, you are not the legitimate president, give us our winning. Bɔt instead, dɛn se, lɛ wi fɔgɛt bɔt ɛvritin, lɛ wi forge ahead. Udat de na di tru pat, na in a wan no. Ɛn de a de aks fɔ evidence. Una se Samura dɔn sɛl, bɔt mi, a du biliv se, bay ɔl wetin de unravel naw so, if una gɛt ɛni iota of evidence, duya una produce am. Bɔt if nɔto dat, believe you me, wi di grassroots de stand wit Samura Kamara. tru ɛn tru ɛn tek go. Ɛn bay Gɔd in pawa, wi de stand wit am for better and for worse. So mi fambul dɛm, a want fɔ drɔp dis audio for the benefit of wi, di grassroots of the APC. Lɛ wi read between the lines. Lɛ wi no usay di tru de. If at ɔl dɛn claims we dɛn de se the election is done and dusted, ɛn Samura Kamara dɔn sɛl, mek dɛn prodyus fɔ wi evidence. Bikɔs nɔto di signing ɛn di man we dɛn se una dɔn sɛl stil i de push ahead, ɛn i stil, wi de si di international community de kam, de mek a follow up closely na dis kɔntri. Dɛn yet stil una de claim, una we fɔ rally behind, una gɛt commonalities, we una focus fɔ fight a single goal, dɛn una de tray fɔ divert wi maynd frɔm dis cause. Ɛn bay Gɔd in pawa, wi no se dis na a winnable fight, ɛn Dr. Samura Kamara wi de win. Di Allah in divine support and the support of the majority de mek, inshallah, i win dis fayt. So a tata, a remain fɔ bi una humble comrade Abdul Muttalib, a grassroots politician and the political last boy pikin fɔ Dr. Samura Kamara. Tata.